Сәлем, YouTube бұл InfoKZ арнасы. ВК-дағы видеоны қалай жүктейді? Сол жөнінде айтатын боламын. Ол үшін екі сайтты қолданамыз. Сайттарымыз сілтемесі осы видеоның астында. Мысалға мен мына видеоны жүктеуім керек та. Яғни мына жерде поделиться-ны басамыз. Басқаннан кейін экспортировать. Осы сілтемені тінтуірдің оң жағын басып копировать деп көшіріп аламыз. Енді сайтқа кіреміз. Бірінші сайт ол видеоны HD сапада жүктеу болады. Яғни өте керемет. Сілтемені саламыз. Осы скачать дегенді басамыз. Видео автоматты түрде жүктеледі. Және мына жерде бөлісуге болады. Міне. Екінші сайтта да сондай. Екінші сайттың бір ерекшелігі басқа сайттармен де жұмыс жасайды.